деген мына ұрғашы биеге қаратылады. Ол биені мінуге келмейді. Бір азамат домбырашы осы қалың жылқының сыртынан қатты жорғалап жүрген бір атқа қызығып жетіп келсе, ол 5 жасар бедеу бие болды ғой, бедеу бие деп айтады. Содан қайрандап әгі атты ала алмай кеткеннен кейін бұл кісі содан бұған бір күй шығарған болды ғой, ақ бедеу аттың жүрісі деп. Соны тартып берейін.